Pathian awlcim Sam number 96na. Bawipa tengah la thai sa ulang, tiglai thlangthli boih aw, Bawipa tengah la sa ula. Bawipa tengah la sa ulang, a mingte koh ula. Hin at zong hin at a thlawnnate phawng ula. Ramtawm thlangthli timah a bawilennate phawng ulang. Thlangboih tengah kawpok rai thei uh a saite phawng ula. Metihtiah Bawipa tah a lentang kik dongah kuhham tung, Pathian boih lakah rihham la om. Metihtiah namtawm thlangthli kah Pathian thli tah muisai mai lai ni. Tidi Bawipa long tah van ke a sai. Bawilenna on rup omnate a hai-ah om ti, a hun cimah a tharana on bawilennate om. Aw namtawm kah sakaw thli boih aw, Bawipa tengah bawilen tharanate pe ula. Bawipa tengah a ming bawilennate pe ulang. Thei uh nawnham koi khunrui la, a temple imkhui tol la lo ula. A kasim thei uh on thoisam ulang, Bawipate bok ula. Tiglai thlangthli boih aw, a hai-ah thun ula. Namtawm thlang timah Bawipa tah bawi la ngawl tila thui uh. Tiglai he a cak la a paisak dongah thoih thai tlaih nawh. Ahi long tiglai thlangthlite a van pil la ol a cek ai. Van om ngaih salang tiglai a kaw ho seh. Tuitun li on a khui-ah a om thli boih long ol thaw uh seh. Lo thli on lo khui-ah a om thli boih long om ngaih la sa uh seh. Tia tah ramhum kah thingthli boih long om ngaih la a sak uh veti, Bawipa hai-ah la a sak uh ai. Metihtiah a hih tah lopon ai. Tiglai ol cek kham la lopon ai. Ahi long tiglai he a dong la ol a cek veti, thlangthlite ol tak on ol a cek ai. Awl zo thenna ka pe kung Pathian min sang tari seh. Amen.